bahwa kita ditekankan untuk percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Meyakini bahwa Allah itu Maha Esa. Dialah yang menciptakan kita. Dialah sahaja yang memberikan rezeki kepada kita. Dialah yang menghidupkan kita, dialah yang mematikan kita. Dia punya data ilmiah adalah qat'i. Tak diperselisihkan oleh ulama. Karena kalau tidak qat'i bukan menjadi data utama dalam masalah akidah. Dalam masalah usul syariah, asal usul syariat mesti dia qat'i. Asal usul akhlak mesti qat'i. Supaya kita tidak dipermainkan oleh hawa nafsu kita. Naam. Supaya tidak ada orang yang mengambil kesempatan untuk menundukkan kita dan memeras kita. Jadi masalah agama ini mesti dia jelas di dalam Islam. Makanya itu kita menghimbau para ustaz al-muballighin, terutama yang ada di media sosial, supaya berhati-hati mengeluarkan data yang mana telah dijelaskan oleh Al-Quran wa Sunnah. Kita jangan mengeluarkan data yang masih dibincangkan lagi oleh ulama. Naam. Tidak diberikan kepastian, mesti kita yakin bahawa benda ini boleh kita lakukan. Naam. Sebab di dalam Islam, bila mana kita tidak yakin, kita tak boleh amalkan. Naam. Maka mesti yakin bahawa benda ini boleh kita amalkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bidang tasyri', terutama berkaitan dengan Idul Fitri, Idul Adha, semuanya ditekankan bila mana kita tak melihat anak bulan, kita disuruh berpuasa sehingga kita melihat anak bulan, bulan Syawal. Sumu li ru'yatihi. Berpuasalah kerana engkau melihat bulan Ramadan, tengok pada akhir Syaban. Dan juga kita disuruh berbuka puasa untuk berhari raya sewaktu kita melihat anak bulan. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Naam. Fa in gumma alaikum, bila mana cuaca itu mendung, kita tak boleh tengok anak bulan. Naam. Sebab cuaca yang menyebabkan kita tak boleh tengok meskipun kita punya alat sungguh canggih. Naam. Fa akmilul iddata 30 yauman, maka cukupkanlah jumlah bulan itu, bulan Ramadan 30. Naam. Itu yang asal adalah melihat anak bulan. Kenapa kita disuruh melihat anak bulan? Naam. Karena agama ini dia berkaitan dengan realiti kehidupan. Kita tengok anak bulan. Naam. Kita tak boleh terka-terka. Meskipun dalam ilmu falak boleh kita pakai sewaktu kita tak menemukan jalan. Baru kembali tengok at-taqwimul hijri. Naam, tarikh hijri. Kita tengok. Naam. Bahawa kita tak boleh melihat anak bulan kerana ada gangguan, maka kita sempurnakan. Jumlah itu adalah 30 hari. Fa akmilu al-iddata 30 yauman. Dan ini juga menandakan bahawa kebanyakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa 29 hari. Naam. Kebanyakan Rasulullah berpuasa 29 hari. Naam. Naam. Meskipun 29 hari itu dihitung sama dengan 30. Pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sudahlah setiap hari kita puasa, kita mendapatkan 10 ganda daripada pahala puasa itu. Naam. Al-hasanatu bi'ashri amthaliha. Segala apa yang kita, amalan kebajikan yang kita amalkan, amalan yang soleh, naam, yang kita amalkan akan digandakan oleh Allah Subhanahu wa taala 10 kali. Naam. Puasa sekali sehari dapat 10 kali.
dan boleh digandakan kepada 70 kali gandaan, dan boleh menjadi 700 kali, mengikut sistem dan kualiti kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini kita sudah jelaskan pada awal Ramadan, tingkatan takwa bagi orang yang berpuasa yang telah dijelaskan oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam Ihya'i Ulumiddin. Puasa orang awam yang mana dia hanya boleh mencegah makan dan minum dan mendekati isteri, mengadakan hubungan seksual maksudnya. Hanya boleh mencegah dua masalah ini. Sebab inilah yang dijelaskan di Al-Quran, dua masalah ini. Tapi dengan adanya dia nak meningkatkan puasa dia, melihat dalil-dalil istinbat yang lain, maka dikatakan bagi orang yang nak menjadi ketakwaan dia menjadi ketakwaan VIP, orang yang khas, dia mesti menjaga, selain daripada menjaga perut dia dan menjaga kemeluan dia, dia menjaga mata dia. Tak sembarang tengok, tak sembarang membaca, tak sembarang menerima WhatsApp, tak sembarang tengok apa yang ada dalam Instagram. Tak sembarang mendengarkan benda-benda yang boleh merosakkan puasa dia, kecuali mendengarkan Al-Quran, mendengarkan pengajian-pengajian seperti ini. Mendengarkan orang yang berzikir, mendengarkan apa-apa yang boleh menguatkan keimanan kita. Lebih tinggi dari itu namanya ketakwaan untuk sampai kepada derajat VVIP. Sudah jelaskan ni. Adanya kita punya hati tak bergantung kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kecuali bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya tadi berbincang tadi malam. Seorang pelajar di Hadramaut, dia bilang ada seorang soleh. Hadramaut ini merupakan negeri wali. Orang soleh itu, dia kata kepada orang, saya punya hati untuk berbuat masalah yang makruh. Kita anggap sebagai makruh itu seperti rokok. Hati saya tak pernah terdorong untuk berbuat yang makruh. Allah Akbar. Bagaimana dengan haram? Bagaimana orang yang memikirkan nak tidur dengan istri orang, memikirkan anak gadis orang, memikirkan sebarang maksiat. Dia kata masalah makruh sendiri saya tak pernah terlintas dalam hati saya. Allah. Jadi itulah saya terfikir bahawa begitulah ulama menyifatkan Hadramaut baldatul awliya, negeri para wali. Tengok di sana keadaan bagaimana orang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini betul. Di dalam menempuh Idul Fitri, kita ditekankan bagi orang yang sungguh-sungguh nak merayakan hari Idul Fitri, dia keluar daripada Ramadan dengan membawa hati yang bersih. Qad aflaha man tazakka. Sungguh berjaya bagi orang yang mensucikan diri dia. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih, dan dia senantiasa menyebut-nyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Dengan zikir yang Rasulullah ajarkan kepada kita, terutamanya al-baqiyatus shalihat, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Dan terutama nanti kalau kita sudah masuk waktu maghrib, kita bertakbir kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab Allah Subhanahu wa taala telah mendidik jiwa kita selama sebulan. Mendidik jiwa kita untuk menjadi wali. Kita dididik supaya boleh mengontrol, membuat jadual makanan dan minuman.
Kita tak minum kecuali pada waktu yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu kita bersabar menghadapi dan menangani jadual kita. Tak boleh mendekati isteri kita kecuali melalui jadual yang ada. Naam. Daripada fajar sampai maghrib kita terlatih, dilatih oleh Allah Subhanahu wa taala selama sebulan. Ini merupakan waktu yang cukup untuk menjadikan hati kita dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, suci hati kita. Naam. Bila mana kita berterusan begini, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan adanya hati kita bersih dan senantiasa mengingat Allah Subhanahu wa taala, bukan saja mengingat Allah, wa dzakara rasma rabbih, menyebutkan nama Allah dan dia salatul Id. Naam. Tetapi dia menghadirkan Allah Subhanahu wa taala dalam cermin hati dia, dalam segala situasi kehidupan dia. Kata ulama, sebelum melangkah ke depan, dia mesti tahu apa langkah saya itu ke depan meridhakan Allah Subhanahu wa taala. Apa waktu saya berhenti adalah meridhakan Allah Subhanahu wa taala. Apa waktu saya mundur dapat meridhakan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah jalan yang paling canggih, paling tertinggi di dalam mengingat Allah Subhanahu wa taala. Sebab mengingat Allah Subhanahu wa taala, nama Allah Subhanahu wa taala, dengan menyebutkan Allah, ya Allah, merupakan wasilah utama untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kita disuruh supaya asal usul nama ini adalah melekat di dalam hati kita. Melekat di dalam hati kita boleh mengontrol kita. Naam. Maka itu dikatakan qad aflaha. Sungguh beruntung. Qad aflaha man tazakka, bagi mensucikan, bagi sesiapa yang mensucikan diri dia. Tidak terlintas di dalam hati dia perkara-perkara yang bertentangan dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Saya memikirkan dengan berita yang tadi di Hadramaut, seorang awam yang mengatakan, saya tak pernah terlintas hati saya untuk melakukan benda yang makruh Allah. Sebab makruh ini merupakan pintu gerbang untuk sampai ke neraka. Siapa yang mampu masuk di api neraka? Naam. Masya Allah. Bagaimana boleh sampai kepada peringkat ini? Dengan banyak melaksanakan tuntutan Allah Subhanahu wa taala, terutama kita melatih diri kita berzikir. Di dalam bulan Ramadan kita ditekankan supaya senantiasa beristighfar dan bersyahadat kepada Allah Subhanahu wa taala, terutamanya waktu kita berbuka puasa. Naam, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannata wa na'udzuka minan nar. Ada 6 perkara ini. Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna. 6 zikir ini merupakan kesimpulan agama demi kemaslahatan kita dunia dan akhirat. Naam. Asyhadu an la ilaha illallah sudah merupakan kesimpulan agama kita. Naam. Dan Al-Quran diturunkan semuanya karena asyhadu an la ilaha illallah. Dengan adanya kita tak dapat melaksanakan tuntutan Al-Quran Al-Karim yang diisyaratkan oleh kata-kata asyhadu an la ilaha illallah, dan walaupun bagaimana kita, hebatnya kita ni, berilah contoh dia adalah orang alim besar. Apakah dia melaksanakan tuntutan sebagaimana diminta? Tak mungkin. Naam. Bahkan kemungkinan dianggap banyak pelanggaran bagi orang alim. Makanya itu orang alim sendiri disuruh banyak istighfar kepada Allah. Astaghfirullah. Naam. Makanya itu dikatakan fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketahuilah wahai Nabi yang mulia bahwa tiada Tuhan yang patut disembah kecuali Allah. Setelah itu datang penyempurnaan ayat. Naam,
wastaghfir li dzambik, dan minta ampunlah terhadap dosa yang kamu telah lakukan. Kita mengetahui Rasulullah maksum, tidak berdosa. Naam. Semuanya adalah perintah Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan perintah Allah. Makanya itu sebagai ulama mengatakan adalah yang dimaksudkan umatnya. Naam. Atau dalam konteks ulama tasawuf, hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Amalan yang soleh yang kita amalkan, yang biasa-biasa ni, masuk di masjid, sembahyang tahiyatul masjid, naam, melaksanakan sembahyang Jumat. Bagi orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, dia tak boleh melaksanakan kewajiban seperti kita ini melaksanakan kewajiban. Lebih dari itu. Lebih dari itu. Contohnya orang yang bekerja dengan Perdana Menteri, dengan Agung. Tentu dia sebelum waktu kerja dia sudah ada. Dia sudah memberikan program yang cantik kepada Agung, kepada Perdana Menteri. Kalau dia hanya setengah-tengah bekerja, dia boleh dibuang. Begitulah para wali di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Dia katakan wastaghfir li dzambik, dan minta ampunlah karena dosa yang kamu lakukan. Pada Rasulullah SAW tak berdosa. Nah, Rasulullah SAW sembahyang tahajud baginya adalah wajib. Umatnya adalah sunnah. Makanya itu Rasulullah SAW tiap-tiap malam berdiri berjam-jam sampai bengkak kakinya. Kata Sayyidatuna Aisyah, ya Rasulullah, untuk apa bikin letih diri? Mari sini tidur sama-sama. Bukankah Allah Subhanahu wa taala telah maafkan dosa engkau ya Rasulullah, yang telah lalu dan akan datang? Betul. Kata Rasulullah, kalau demikian, afala akunu abdan syakura. Sayalah yang sepatutnya menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mengetahui diri kita adalah orang yang spesial, maka kita bekerja lebih apa yang diminta oleh negara. Kita tengok orang-orang yang mendapat datuk dan tun dan tan sri, tentunya dia akan memberikan perhatian kepada negara lebih daripada masyarakat awam. Begitulah orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, memperhatikan benda-benda yang sekecil-kecilnya. Naam, masuk di masjid berhati-hati, keluar dari masjid berhati-hati. Sayyidina Abu Hurairah keluar dari masjid dengan kaki kanan dia. Dia lupa sunnah Rasulullah SAW. Waktu teringat dia pensang, Allah, bagi kita biasa saja. Naam, khilafus sunnah. Tapi orang yang sudah sampai ke tahap yang tinggi, dia melihat ini pelanggaran besar. Saat dia merupakan anak didikan Rasulullah SAW, keluar dari masjid dengan kaki kanan dia. Dia teringat bahwa ini mukhalafatus sunnah, pensang dia. Naam. Dan banyak cerita yang seperti ini, yang mana orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, bila mana melanggar peraturan yang kecil, mereka pensang sebab dianggap dosanya besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, perkara-perkara di Idul Fitri ini, terutama kita nanti sudah maghrib, yang perlu kita lakukan adalah lepas saja kita salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Zikir yang paling utama adalah takbir. Naam. Takbir, setiap mazhab ada takbirnya, tapi hampir semuanya sama. Yang penting Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Ada yang mengatakan tak ada waw, Allahu Akbar, tapi ada waw tak ada masalah. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Sampai situ. Nak tambah dari itu boleh. Di Mesir kita berselawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala ansari sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad
wa ala dzurriyyati sayyidina Muhammadin wa sallim tasliman katsira. Allahu akbar. Boleh. Sebab selawat merupakan sarana utama adanya kita punya takbir diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan takbir ini merupakan doa dan tanda kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah memberikan taufik dan hidayah kepada kita untuk berpuasa selama sebulan penuh. Alhamdulillah. Saya kemarin dengar bahawa kita akan Id hari Sabtu, saya sujud syukur. Alhamdulillah. Naam, selama masih ada peluang lagi. Naam, kenapa kita tak ambil peluang tu? Kita ada sehari lagi. Alhamdulillah. Naam. Betapa besarnya nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala yang sehari itu. Naam. Orang yang tak mengetahui dia mengatakan Allah melambatkan hari raya. Alhamdulillah ada jalan. Terutama orang yang tak khatam lagi Al-Quran. Ada orang yang khatam 2 kali, 3 kali. Banyak program kita, program imaniyah. Naam. Alhamdulillah. Walitukmilul iddata. Kita disuruh sempurnakan bulan Ramadan ini selama kita tak melihat anak bulan. Walitukabbirullaha ala ma hadakum. Dan kita bertakbir kepada Allah sebab Allah memberikan hidayah kepada kita sehingga kita boleh berpuasa. Alhamdulillah. Dengan prasyarat yang ada. Dan boleh qiyamul lail. Naam. Boleh salat tarawih 20 rakaat. Alhamdulillah. 8 rakaat cukup. Tentunya 20 rakaat lebih lagi. Naam. Bagi yang nak melaksanakan sama dengan Umar Ibn Aziz 30 rakaat, alhamdulillah, hebat lagi. Nak lebih dari itu boleh. Tidak ada yang melarang. Menunjukkan dia bertungkus lumus dalam bulan Ramadan untuk menjadi hamba yang dibebaskan daripada api neraka. Untuk apa semua itu? Walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Dan mudah-mudahan engkau sampai kepada tingkat kesyukuran. Al-Imam Abdul Hasan Asyadzili melihat tingkat yang paling tinggi dalam Islam. Kita ada punya 2 tingkat. Tingkat kesabaran, kesimpulannya, dan tingkat kesyukuran. Al-Imam Abdul Hasan Asyadzili melihat bahawa tingkat kesyukuran lebih tinggi daripada tingkat kesabaran. Semua orang boleh bersabar. Tapi bersyukur bukan semudah itu. Nikmat yang Allah berikan kepada kita, kita mesti salurkan pada jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang sanggup melihat harta dia disalurkan jalan Allah, kecuali orang yang terpilih. Bukan semata-mata kita menerima nikmat itu kita mengatakan alhamdulillah. Itu dituntut. Awal kita menerima rezeki, alhamdulillah. Tapi tak setakat itu kita diminta untuk menyalurkan nikmat itu kepada orang yang memerlukan. Makanya itu pada bulan puasa ini untuk kita sampai kepada Idul Fitri bergembira, kita ditekankan untuk mengeluarkan zakat fitrah. Untuk mendidik hati kita, untuk mengembalikan hati kita kepada fitrah, keimanan yang asal. Tidak ada dosa, kita bersih. Naam, sedekatul fitr. Untuk menjadikan kita, hati kita bersih semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Tentunya kita di negara Asia ini makan beras. Naam. Dia ditekankan adalah mengeluarkan zakatul fitri. Naam, sebanyak 2,5 kilo daripada makanan yang kita makan. Kalau di sini beras biasa 8 ringgit. Naam. Kalau beras yang mahal sikit 10 ringgit. Kalau beras yang lebih hebat lagi 24 ringgit. Tapi kita boleh mengeluarkan lebih dari itu mengikut kemampuan kita dan mengikut ketulusan hati kita. Naam. Wa man tatawwa khairan fa huwa khairul lah. Barang siapa yang nak beramal lebih daripada yang ditetapkan, nak banyak mengeluarkan sunnah, sedekahnya pun lebih, itu baik bagi dia. Jadi tidak ada yang menekan, tapi sudah ditentukan dia punya nilai bahawa kita mengeluarkan 250 gram kilo, 2 kilo 2.2. Naam. 2.5. Naam. Untuk apa itu?
Dalam jumhurul ulama bukan nilai, meskipun sudah di negeri kita sudah ditetapkan oleh nilai, ditetapkan mengikut mazhab Abi Hanifah, tapi mazhab jumhur mesti kita mengeluarkan apa yang kita makan. Nah, supaya kita tengok bahwa inilah benda yang saya keluarkan dan inilah benda yang saya cintai, saya keluarkan. Nah, kita keluarkan dari hati kita supaya hati kita bersih. Nah, satu, supaya kita boleh membagikan kepada orang yang berhak, supaya dia boleh melaksanakan hari raya dengan bergembira. Terutamanya kita ditekankan untuk mengeluarkan pada malam hari raya sampai imam naik berkhutbah. Nah, sampai imam salat Idul Fitri. Lepas Idul Fitri kita punya zakat, kita merupakan zakat yang zakat biasa, bukan zakatul fitr, untuk menutupi segala kekurangan dalam pelaksanaan puasa kita. Nah, dan diminta zakatul fitri ini yang kita keluarkan. Saya pikirkan kenapa jumhur ulama menekankan mesti nilai, mesti benda yang kita makan itu yang kita keluarkan. Nah, sedangkan Al-Imam Abu Hanifah mengatakan nilai cukup. Apa pasal? Bila mana kita mengeluarkan nilai, maka nilai ini akan berubah. Tapi bila mana kita mengeluarkan apa yang kita makan, maka apa yang kita makan ini tidak akan berubah nilai dia. Kita makan beras, beras apa saja kita keluarkan, dan bila mana waktu malam boleh saja harga beras itu naik, maka waktu dia naik kita punya kadar zakat kita berkurang. Maka di sini boleh tak sah kita zakat fitrah. Makanya jumhur ulama menekankan mengeluarkan adalah apa yang kita makan. Saya tak mengatakan itu salah, tapi yang paling tepat adalah jumhur ulama. Nah, yang paling tepat. Tapi tentunya orang mengatakan kalau semua nak bayar beras mesti akan kotor, ya tak? Tapi kita mesti berwaspada. Melihat selalu mengintai-intai harga. Siapa tahu harga kita naik. Makanya itu orang yang bijak, dia bersedekah, dia lebihkan sedekah dia. Tak semestinya 8 ringgit. Nah, orang yang punya pitik kasih dia 10 ringgit, apa salahnya? Untuk kebajikan dia, kebaikan dia di dunia dan di akhirat, keluarkan 50 ringgit. Supaya kita boleh menangani keperluan orang-orang miskin, orang-orang yang memerlukan kita. Nah, saudara-saudara kita di Palestin menunggu kita. Nah, menunggu zakat kita di mana-mana, umat Islam menunggu bantuan daripada kita. Nah, jadi zakatul fitr ini perlu kita perhatikan. Nah, masuk maghrib ini dianggap sudah wajib, kita mesti kita keluarkan. Dan hati-hati, jangan menunggu sampai Idul, sampai kita salat Id, boleh kita terlupa. Itulah hebatnya mazhab kita ni, daripada awal Ramadan dibolehkan mengeluarkan zakat fitrah, dibolehkan. Nah, supaya kita nanti tidak terlupa. Nah, saya pernah di Mesir, waktu saya tak menunggu juga waktu sebelum salat. Saya keluar, imam sudah naik berkhutbah, bayar juga. Nah, waktu saya belajar, pernah saya kena sekali di Mesir. Waktu saya sekolah di Mesir, masih anak muda lagi lah. Kita nak tunggu sampai betul-betul kita bayar sebelum imam salat Idul Fitri. Nah, imam naik khutbah baru saya bayar. Nah, terlambat. Nah, jadi kita disuruh berhati-hati. Nah, al-ihtiyatu wajibun, berhati-hati ini wajib. Yang ketiga, kita ditekankan untuk ziarah kubur. Ini bukan bid'ah. Nah, tapi sebagian ulama mengatakan kita ziarah kubur sebelum Id, itu yang terbaik. Nah, terutamanya orang yang baru kehilangan kekasih dia, sebagian ulama dianggap makruh bila mana dia ziarah kubur. Jadi bagi orang yang artinya tidak ada kaitan kena mengenai dengan kematian, ya kita ziarah kubur lah. Nah, karena mereka menunggu bacaan Fatihah dari kita. Mereka bergembira bila mana kita mengantar doa dan membacakan Al-Fatihah kepada orang yang meninggal dunia. Kata Imam Al-Qurtubi, apa yang kita bacakan kepada orang yang meninggal dunia,
Dia bagaikan piring yang dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala, piring cahaya untuk menyinari kuburan mereka sehingga mereka bergembira. Bergembira dengan kawan-kawan dia di kubur. Allah, anak aku antar doa. Naam. Cucu aku antar doa. Oke, itu diperlukan. Kita mendoakan, kita ziarah kubur dan berdoa. Naam. Dan kita sudah ditetapkan membaca tahlil, membaca Yasin. Sebab Yasin ini boleh menenangkan dan boleh meringankan azabul kubur. Naam. Dan ini bukan bid'ah. Ini khawarij modern sisi bid'ah, merugikan kita. Naam. Kita sudah jelaskan tadi bahwa kita disuruh bertakbir. Naam. Bertakbirlah. Kita ada takbir muqayyad, ada mutlak, itu kita tak jelaskan. Yang penting disuruh bertakbir. Nah, perbanyak takbir malam Lailatul Id. Untuk apa kira-kira? Supaya hati kita tenang, senantiasa hidup sehingga berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa mesti takbir? Tidak ditetapkan takbir saja, tapi dikhususkan takbir. Kenapa dikhususkan takbir? Sebab takbir ini merupakan khulasatul khulasah lil adhkaril mawjudah fil Qur'ani was sunnah. Dia merupakan ringkasan daripada zikir yang ada di dalam Al-Quran Al-Karim. Naam. Sebab dia mengandungi lebih daripada alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, dan lebih daripada la ilaha illallah. Dengan adanya dia mengatakan Allahu Akbar, yang merupakan rukun wajib pertama waktu kita salat, ibadah yang teragung. Dia katakan Allahu Akbar. Dia mengandungi semua zikir, menunjukkan adanya keimanan dia adalah benar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita dituntut insyaallah supaya kita pada malam ini kita menghidupkan Lailatul Id. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya akan akhiri dengan hadis ini, man ahya lailatal Id, barang siapa yang menghidupkan malam Idul Fitri wa Adha dengan adanya dia berzikir kepada Allah, senantiasa kita salat, apa saja kita amalkan, lam yamut qalbuhu, tak akan mati hati dia, yauma tamutul qulub, waktu hati orang lain, terutama orang kafir mati hati dia. Dan ini tidak boleh diterjemahkan bahwa yauma tamutul qulubu fil akhirah. Nah, sebab hati sekarang ini mati di dunia. Maksudnya waktu hati mati baik di dunia maupun di akhirat. Jadi supaya Allah menjaga hati kita setahun penuh, maka kita bertakbir, jangan lupa bertakbir pada malam ini sesudah maghrib, masuk maghrib, sehingga imam salat Idul Fitri atau Idul Adha, mudah-mudahan kita diberikan limpahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kita ditekankan sesudah kita hari raya, sehari sesudahnya pada bulan Syawal, untuk kita berpuasa 6 hari. Berpuasa 6 hari merupakan sunnatun muakkadah mengikut Imam Syafi'i, mazhab kita. Mazhab kita di Terengganu ni. Naam. Di Asia Tenggara adalah sunnatun muakkadatun. Dia adalah untuk melengkapi puasa kita 30 hari sepenuhnya. Naam. Dan dianggap berpuasa 6 hari ini sama dengan berpuasa 2 bulan. Setiap satu hari itu kita mendapat 10 hari puasa, sama dengan puasa wajib kita perolehi. Bila mana kita berpuasa 6 Syawal ini, naam, kita kaitkan dengan Ramadan, maka kita punya pahala sama dengan pahala berpuasa pada bulan suci Ramadan, naam, 2 bulan sepenuhnya. Kerana berpuasa 30 hari sama dengan kita berpuasa 10 bulan. Al-hasanatu bi asyri amsalihha. Maka itu ditekankan. Nah, ditekankan supaya kita berpuasa 6 hari. Dalam mazhab kita yang terbaik, kita berpuasa seterusnya 6 hari berturut-turut. Tetapi tidak ada yang melarang. Nah, untuk berpuasa bila-bila masa daripada sepenuh bulan Syawal.
kita boleh laksanakan pada hari Senin Kamis. Naam. Dan pada hari-hari yang tertentu. Naam. Yang penting pada bulan Syawal 6 hari ikut. Supaya kita dianggap berpuasa kasaumid dahri, berpuasa setahun penuh. Bila mana kita dianggap berpuasa setahun penuh, berarti kita beribadah dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan berpuasa meskipun kita tak berpuasa. Meskipun kita tak berpuasa, tapi Allah mensucikan hati kita. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, selamat menempuh Idul Fitri. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita daripada api neraka. Berdoalah banyak pada hari ini, dan terutamanya sudah asar kita duduk sejenak bersama dengan Allah Subhanahu wa taala dan banyak berselawat kepada Rasulullah. Mudah-mudahan puasa kita dan qiyamul lail diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallah bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa a'tiq riqabana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa ahbabina minan nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.